Karbiang long life upon kai kia mad ninga che theklong birta ke lang japhan ka chong hong ding bang pu bang phidona phan seta minili hin pen kardo mang pajirik lo kardo Nilimen sami Juli bepi laban pi labang solam thi si chingki cha thana long nali tuma phana ke wan pi lake corona vaccine aphuthak eli tum kado ko beta chini lo je eli tuma dera long eli tuma der chot kali bonda me bang kapre ga der long same pir thia dang long pudam lo pulo dangte corona virus a ke so pena jok bang ko alo ne amulu ki thi ke so ka chelang nang ke so chepa miun e pen apran ke dam nang poson do piklo nasela bang so ke so pen jong si chepa loji chepa jok ji pulo tangte corona vaccine ke na bang ke nang sort pusi government mate sarkar me same pang dak pono nasela bang so vaccine ke en ko ana ke mema ko ana ke henoma labang so patha ka chingi che than dam ji phan pini ni tum karbiang long life along pen nali to phan nakewan pi inu ke cho phabona lu hisar polo alang li mela ke Dr. Durgeswar Engti alang li district immunization officer mate DIOC Klembon lapu alang lihan lo Kardong tangde sar ke cheng sinang li phana kar juji bangela poson hello labang so vaccine ke en rara phan ko ana ke me ko ana ke heno ko ana ke nang sorma mate merits demerits labang so puthak rara duma phan thanik chima so vaccine lake COVID-19 vaccines pulo la so vaccine ke dak India adet kabonaya vaccine son nido e son banke Covishield pulo aro aduntu lake Covaxin vaccines pulo la son nita kimia vaccine lo la pen la soni company atumsi la all over India ke la tumsi supply nang palig bom lo dak itu malong ri ba Assam state ba Karbi Anglong district ta la sonia vaccine si ilitum pan ipilo la kecheng pen ilitum dak Karbi Anglong vaccine ki pi kecheng la ke January cek lo tarik 16 arni kretrok arni pensin ilitum dak Karbi Anglong Difu Medical College along si nidum pakpang cheng lo la pen la sor ni same arni mane Bokajan subdivision la Sori Hazan Health and Wellness Center longta la sor ni masih dakta pangcheng lo la pen ke la son si ani wangta bang pharo isia monita tum phan nidum as per plan Arni sialong bang pharusi phansi ni tum pig bom lo la pen ke la son si wang bom lo up to February last an ke la son si wang bom lo dam claim bom lo setame March tarik isi pen ke ako ni tum phan circular isi dang le tutang lo je akisar 60 plus atuma phanta ilitum la soing prim pinangji lapen 45 plus la ninkan plikep rapho abat an atuma phanta with comorbidities pu la ke comorbidities ke la ke hala so amunit ninkan plikep rapho amunit along bang arlo akesu dokok bon ke bontang do la hetum phan star itum vaccine pinang popu ahukum iltum phan nang thu tanglo la si sarkar pen la si tarik isi March tarik isi pen ke niltum akolata cheng phon thu tang le lo la pen ke amun luk ta nang ong bom lo la si niltum ta la COVID vaccination centers pu la CVCs la ta niltum pangdang pon bom lo la si pangdang bom si niltum all mane over Karbi Anglong districts long inkoi rai sido cold chain points po cold chain points la ke la vaccine ki bi adim la vaccine ke akang sam do adim si binangji 2 to 8 degree centigrade ang bong si binangji la si la cold chain points along niltum government pen kipitang la ILR pudo bandi pris pudo la soni apris do itu malong la ingkoi resido adim la ke dak di fuar banta dolo aru manja
do Haraghat do lapen ke Dilai tado Bokajan do Bali Pothar tado Bor Pothar do lapen Lapuh Haraghat dam thulote Bokulia long tado Center Bojar tado aru Langhin Phuloni Dokmoka do Haraghat amatadolo lapen Dentaghat tado lapen ha lapu Bali Juri anatuta dola lapen soki hola anatuta ko itum long thom dolang lage soki hola block PH long Daithor hospital along lapen ke dola marahpu hospital long ala so long anta vaccine kipi pangcheng ponthulo pangcheng ponthulo a center dorep lo a center dorep lo ni nang le phankar ju thu la puson lo jo rui thuai phira son lo jela bangso covaxin mate covid vaccine ke an pen muni to tum therapy jong si ender lo pulo tangte bang bang ke thana lam la di lili kar ju tun long alam je jong si vaccine ender lo pulo tangte ninkan hini pen aphi ke thilogy mate prandam juji pu la bana dun thu ka che than dun do thulang la bang ke swalo tuma phat swalo tum jong si la bang so vaccine ender lo pulo tangte mo oso go chupa the ahina na sungkroi mate oso ve deji oso mara ve deji kusi rara tum che than la se la bang so phu thak ko ana hok lo a hok hemala nani rara tum han thani deji ma la so lam ke la ke nilige pudami la ke hokali athema la government circular mote nilitum ko an makelong guidelines ko an makelong ako hola vaccines kopiema la so properties niltum phan nangkiledo la hai alam ni purhilong lo purhiat lo la so teng pente la so bangke hadake tok angke thang tawe la ke nilitum tanon het jong arjulong lo seta la ke ahok alam kali la ke mane pacha thang tap ba nania medium pensi la ke kabonda ba la ke ka son jong kan ye thap la so alam sini lipuji kala asi nang lipu dam ji bangke ko vaccine ke ma kenang sot lo la bangke kenang sot lo la bangke kenang sot lo athema la so covid pandemic la so covid virus ke lage henodak boost bemar binak ke virus lake la kupulo upo la droplet pensi dami la nukan ingho la pen ke pasi ho la ke up to 3 feet an ke la so virus ke la ke dam juipo dam si ha tebula long ta klodam po ba la suki long da klopo ba nane ne rumal handkerchiefs long ta dukopo ba la ri ta long ta iri long da dukokpo dam jambom la so dam jambom po la ta je kap jambom po la si la so pen kachipang re ke ache la ke son thom akenang so do la covid behavior appropriate behavior plus CAB covid appropriate behavior la ke number 1 ke la ke inukan ingwa dip mask pulo mask lo la pen secondly ke hand lairi hand sanitizer la pen ke hand washing sabun pen sitame la chingroi pa research somewhere lote la ani wang ta botai truck botai ner cap kan mala nane ne ke ot pa phuadim la suspected la so covid vaccine ke dome mi adim pa phu pu suspect dolote la ke sabun pen sikai ta research somewhere nang po hand sanitizer ta use nang po chepang thirwet pen nang po la pen lastly social distancing athema social distancing ke nang shot ke lake up to 3 feet ke la so bijan ke lake heri ke do che phelo ke nang lake dam det is lake dam det po la si che pahlo ke nang shot lo minimum 3 feet ke la arai foot an ke dam ji po lake pas i hot ba la so lo pas i mainly ke cough along sneezing along si lake dampo la so virus ke la positive patient mainly positive covid positive munit lote lake dam fek po lake la si ang hot dip la mo pen ili pulo la son thom ke kenang sot lo la pen ke self protection pu lake la covid vaccination covid eng prim ke an hanlo asol abustu lo lake la so eng prim en lote 2 dose en lote la so
amunit ke la so vaccines sorry so virus pen kacedan dunia jakong dokok lo ingtang opo ingtang opo lalu senang li pudam jibang ke ko vaksin macam labang so vaksin ke nabang akenang sot la jong si labang so ki so pen cepat jogi pulote vaksin abang envek nang po la pul hadit la pen bang kacethana lam hadi bang karjuju kachini kang tungalam nili nang li phanar juitet po vaksin ke lo pulotang te batahini pipos enang kok lo mate phongni pipos enang kok titik lo first dose and there pilote second dose and thunang kok titik kopia pot lo la pen jong si la hini covaxin la vaccine batahini and that pen philo pulotang te corona ke so na un eloma pusi bang kachar ju la si ko song nang ni pilo pudam ji la so ta hok lo kopi sila 2 dose enang kok mala theke la pohan lo isia dose pen en pen lake 100% effectiveness long le surety avela lasi after gap of mane 1 month chekloyon ke padaksi ako chekloyon la penon alom ko circular bang tholo covishield bang ke chekloyon thom 84 days padak nang ji lasi laso padak da pilote second dose bang ke kenang sot atheke lai bang body mechanism mane immunity aphan lo hala covid virus jong si phan unlo prote hala so virus men kachedan dunia jakong aphan la second dose pidet lote jakong thepik lo lasi hoklo la dose ni and that aphisitame jong si positive patient pen chite bokhet ba close contact dokok lo pulote lake inukana long pen lutpo ingho pen ta lutpo lasi la testing bang ke positive klang de tai mene seta hala positive klang seta la biji ke entang amunit abang ke hala phana severity bang ke kompig lo bang ke athema hala bangarlo antibody ke form tang do la hala prang biji entang antibody hadak arlo abang avilong si dokok lo hala so antibody si la nangki lutmi positive amunit pen la nangki lutmi virus aphan ke hala tumsi chidan dutpo la phan si hala tumsi hala ke haivek po e bang arlo ke do bang la sila biji entang atum jong si positive pota hala tum death rate bang ke no anta avidet ason la avidet la lalu hedi vaksin ke enpen ke ne akache prek lalu nili nang phan puthot nakar juthu ji bang la poson lo je pinang anara tumke labang so vaccine gen pheri pe ka pheri tum do pik mane tum ke na pasona government pen da pangdak lo jong sinang li vaccine ke ana certificate abi pulotang te achik lo bainong ta long li pusipur tame komania tumang ke bainong long le dena puka pheri joine ke ana tum ta do pik lo banda me ke na tum ta do pik la nasi isi awareness ason tak thak nang li rara phan thi hek pen thanjima hok lo ka pheri bang ke ituma akhe bang ke non puparla mali thetan dolang mainly la town area bang ke subsoing archendo seta ilitum la rong rup lang dam pulo tangte la so vaccine ka pheri bang ke non anta dolang la si nili kipudami bang ke la nili hin pen ke thang ka pheri son tawe la so biji ke bang hiri kipa laboratory long la ke trials paka si ka bonai athela so biji ka bonai dim ke India long ni do Pune long ke la ke Serum Institute of India Limited SIIL puro Serum Institute of India Limited la ke Pune hala Maharashtra Mumbai adung sido Pune po adim hadak sia bonai lo lapen la covaxin po bang ka bonai ke Bharat Biotech pula la ke Hyderabad po adim South Indian atu lata mesen vaccine lo la sonita mane after 3 trials pre-clinical trials first phase trial second phase trial lapen third phase trial
preclinical la kupula bupo la selam le prang la tum hala corona virus sila tum enpo hala phan la laboratory long si hadak mane inactivate dat po la phan pathi lot andakali mane pathi hoy po pathi hoy si la so bang la tum preserve la so vaccine selam dat po hadak pen covishield bang lo la bang covishield lo covaccine bang ke la bang ke pathi lot ji la ke dead bang la ke dead vaccine po bang covaccine bang ke setelah ini ta kam kipilo athe la so biji e bang long e piderapi e bang long antigen antibody la antigen antibody reaction dak dopo e bangarlo la vaccine pidet pen gonta potrok apilote la antigen antibody cheng pitpo engke hadak asapso orignosi bang dokok ji la pen ajak amuni tatum jar immune system kom hek do ajak immune system is strong atum do ajak atum immune system moderate do la son thom do la si la immune system weak ne atum bangke khala bang a pusudat ji a orengno dat ji atheman la so vaccine bang masi hadak akromon ramlo khala vaccine and that penota la weak immune weak atum bang lo la bang do ek ko la moderate atum bangke asap so rengno si do yi seta alang tum bangke hai dei ala ke chok bupo mata the bupo ako la immunity strong atum bangke la tumge thanga feelings tabilo intang kring po vaccine and that penota la sia jaga tumpu ni phan ke bangke ga fusoyat ni phan nang pidat pen ni fusoset ni phan da biji nang pidat malaho ni ako and to that po atum ta ni li phan nang request bang do jai do seta lake enang nelo athema same dose lake 0.5 ml sini tum gutei munit lake wang anaphan ke pi lap lo la si munit atum ajat do immunity ajak tum ke kiso kom hek atum do ajak tum ke kai ta solot atum do ajak tum ke ahut pena husi so chondo la 3 types of category munit atum do la very weak moderate la pen strong body immunity la son thom bunit lom do la si la he bang variation bang ke itum longji la ke la so side effect pulen li pudam de la ke natural punang ko lo ba la ke la munit atum mane defense mechanism atum la ke kacidan dun kang tang ma ko an ka an pakan mar kanang tema la son si da so ang tek lo la bang ke Thank you, sir. Don't know due to what people abang ke kijut si lo nang lipanan karjoji. Nang tumpen nangan ke vaksin ki pi asai claim pon lo. Nasi nang lika chini da mateng ke karbiang lo lo vaksin ke antang ko an bagdoji. Ko an le lo no nang lika chini da mateng. Oh nili kalang lo nili chini da mateng ke lapulo ke cheng ahut ili tum dak karbiang long ke response ing arpik athema mopen chi pubomason la so ka phere abang thetanamat munita tum kewang abang ing arpik la parts marksman si asap so kamchet lo seta non ke la sarkar tumta kapasik lo la so vaccine ipete ako itum la so corona ke so phan ke plung tek thelo pula hai kematha parsik padosi nona bang ke latuma kuplo pua rules regulation bang pa prek bom ajat bom si non last latum step ke ana bang ke lason lo all sakuri ke claim muni latum phan an ke vaccine sar ke kenang sot pusi sarkar pen pangdak den lo la si non la ni mande lo 21 tarik lo 21 tarik philang pot la non lo la latest lo ke khopta irui baksi dolang la dak irui baglo la ke sakuri atum ke klemat tum anta la so bainong long le darna pu ka phere thetan na jok ke wang si ke ong lo pen vaccine na phaita non ke ani wangta asuri sin dum pilong lo lasi non ke la atumi report an ke
niltum la Karbi Anglong a district adang pi gute don la west ke kali la east Karbi Anglong la ituma Karbi Anglong bang lak isira suri pho sosial niltum vaccine pilong lo lak isira suri pho sose anke vaccine pilong lo te choro lo sar nang pen kachingki ke chathanlong ang bong sami pinanga so nang chini tu nong lo la pen la posonak taxi ni li ka chini tu nong sonak taxi ra tum setami pinanga lam theke deng lo la pen ning chibi lo pen chini lo posining thelo la se sar pu alang ni ke thana sonak taxi covid vaccine ke ana bangka ke nang sot nang ni tum jok sila bang so ki supan pheri du la pen bang so ke so ben chepa jok ji pulo tang te nang ni tum tami vaccine bang enik non ni ta enik lo nang ni tum ta enik non asi nang ni pandemi choro lo sar nang ni apor lapuan ka dure ben samen nang li ni tum apana apor ka chibi pen ni tum Karbi Anglong live studio long ke wang apot thank you pini labang so lamthe si chingki chasana jai mek long ke lapuan si kang tonik lo choro lang ni tum apor ka chibi pen nang ke lang don apot kardo dikrut sarpo aboha nang litum anam jum hek pen chume sen khan an long inchi ladak nang litum Karbi kitun ke dang ateng pen si long poniji kelong jia sona mong lake hantu me hek kangmoy kalangdang hanserang han hipi ki phi chatni dumke karlu phak ok ki up phak ok slice fry phak ok ki phi phak ok ki mong lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mong vo ok han la penan parta VIP AC room long poniji Komania Hemjong si birthday party pangri pang dona mai la pen kaprek ka jai megalong ta nangji pulote long ichi aprang pen ke pathi ke ji aphan 8761940579 la pen 9365239862 along humri lote long ponichi la pen ning chibi ikha ajo ke sangje par saise tami ingdeng hini asian deng ingpu poniklo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka Karbi Anglong